Iko ado sebagian urang tarikat seolah-olah dari diri Allah tu ka jadi Muhammad. Tu salah. Kalau takah itu baranak Allah, Muhammad anaknyo. Tu syirik tu. Sedangkan Allah ko lam yalid wa lam yulad. Ndak ado baranak, ndak diparanak. Jadi, mukasuik terbit nur daripado zat Allah ko, dibuek nur dek zat Allah. Jadi, terbit di siko ko adolah dibuek. Bukan dari Allah tu bana ka jadi Muhammad, ndak. Dibuek dek Allah nur yang barnamo Muhammad. Jan awak salah paham. Ha, di siko banyak urang nan kanai. Dek karano dari Allah ka jadi Muhammad, dinaiakan ka ateh, ilang Muhammad, Allah bana ajo leh. Sahinggo Muhammad ko lah lanyap lo di dalam Allah. Alah Allah lo bantuak e Muhammad ko. Alah Muhammad ko lo nan Allah. Ha, ko sasek tu. Jadi, nan Muhammad ko Muhammad, nan Allah, Allah. Jadi, nan Muhammad ko dibuek dek zat Allah. Bukan dari zat Allah tu lahia Muhammad, tapi dibuek dek zat Allah banamo Muhammad. Ha, jan salah paham. Jadi, mako terbit nur daripado zat Allah, nur itu manjadi Muhammad. Nan terbit di siko dibuek nur dek zat Allah. الحمد لله الذي فضل الجمعة من بين الأيام. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، لا نبي بعده، أما بعد. Puji dan syukur kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala yang telah mambari rahmat dan kurnia kapado kito, sahinggo masih dapek kito sujud kapado Allah, masih bisa kito berzikir kapado Allah. Alhamdulillah, nikmat Allah itu selalu menyertai kito. Salawat dan salam kapado Sayyidina wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baliau adalah mutiara dunia dan akhirat, intan berlian di dalam sorga, yang mambawa umat manusia dari kerikil-kerikil yang tajam sampai kapado intan berlian yang dihiasi dengan iman dan takwa. Mudah-mudahan kito mamacik arek mangganggam taguah sunnah Nabi, mandapek syafaat awak nanti di yaumil akhir nanti. Amin. Allahumma amin. Kemudian, adapun tarikat itu, mako hendaklah kito tanazulkan. Mako tatkalo berdompak sifat jamal dan sifat jalal, mangko bagarak kudarat dan iradat, sarato mengkhitab iyo Allah dengan kalimah kun, mako mambari bekas kaduonyo, mako terbitlah nur daripado zat Allah, nur itu manjadi Muhammad. Daripado Muhammad terbit pulo nur, mako nur itu manjadi a'yan sabitah. Cahayo a'yan sabitah manjadi api. Cahayo api manjadi sumangaik, daripado api terbit angin, daripado angin terbit air, daripado air terbit tanah. Adapun nan ampek ini, api, angin, aia, tanah, dinamokan a'yan karajiah, tubuah nan kasa, insan basari pun namonyo. Maksud insan basari ko apo? Insan nan bisa dicaliak jo mato kapalo. Tu nan insan basari. Jadi, kalau kito kaji pakaro tanazul, itu awak mangaji asa muasa kajadian alam sahinggo sampai kini. Jadi, dari ateh kito kaji sahinggo sampai bantuak kini. Takalo bardompak sifat jamal dan sifat jalal. Mukasuik bardompak ko batamu jamal jo jalal. Mangko bagarak kudarat dan iradat. Kudarat kuaso Allah manjadikan. Iradat bakahandak Allah manjadikan. Mambari bekas kaduonyo, mako terbitlah nur daripado zat Allah. Nur itu manjadi Muhammad. Yang tarbit di siko bukan takah urang malahian, jan awak salah paham. Iko ado sabagian urang tarikat seolah-olah dari diri Allah tu ka jadi Muhammad. Tu salah. Kalau takah itu baranak Allah, Muhammad anaknyo. Tu sirik. Sadangkan Allah ko lam yalid wa lam yulad. Ndak ado baranak, ndak diparanak. Jadi, mukasuik tarbit nur daripado zat Allah ko, dibuek nur dek zat Allah. Jadi, tarbit di siko ko adolah dibuek. Bukan dari Allah tu bana ka jadi Muhammad, ndak. Dibuek dek Allah nur yang barnamo Muhammad. Jan awak salah paham. Ha, di siko banyak urang nan kanai. Dek karano dari Allah ka jadi Muhammad, dinaiakan ka ateh, ilang Muhammad, Allah bana jo leh. Sahinggo Muhammad ko lah lanyap lo di dalam Allah. Alah Allah lo bantuak e Muhammad ko. Lah Muhammad ko lo nan Allah. Ko sasek tu. Jadi, nan Muhammad ko Muhammad, nan Allah, Allah. Jadi, Muhammad ko dibuek dek zat Allah. Bukan dari zat Allah tu lahia Muhammad, tapi dibuek dek zat Allah banamo Muhammad. Ha, jan salah paham. Jadi, mako terbit nur daripado zat Allah, nur itu manjadi Muhammad. Nan terbit di siko dibuek nur dek zat Allah. Suatu contoh, di bawah lindungan Ka'bah, terbit dari Buya Hamka. Dari paruik Buya Hamka tu buku tu kalua? Kan ndak. Jadi, bahaso e, buku ini terbit dari Buya Hamka. Mukasuik itu dibuek dek Buya Hamka. Ai, ko mukasuik e. Jan awak bapaham, kalau dari zat Allah nah ka jadi Muhammad, barati baranak Tuhan. Tu mah Muhammad anaknyo. Iko nan dikecekkan kafir zindik. Iko nan dikecekkan berbuat syirik, menduokan Allah. Alah. Jadi nur tu banamo Muhammad. Dibaco dek urang Muhammad, jadi itu bana namo nur. Dibaco dek urang nur Allah, jadi nur nan dibuek dek Allah banamo Muhammad. Dibaco dek urang Nur Muhammad, jadi namo nur itu Muhammad. Jadi Muhammad ado juo bacaan e, Nurullah ado juo bacaan e, Nur Muhammad ado juo. Tapi ciek je tu nyo tu. Nah, Muhammad, namo nur tu Muhammad. Nur Allah, nur nan dibuek Allah, banamo Muhammad. Nur Muhammad, namo nur itu adalah Muhammad. Di sinan jo larianyo, a'yan sabitah, tubuah nan aluih, insan hakiki, situ jo tu, jo tu. Hanyo banyak namo, wujuiknyo satu. Jadilah Nur Muhammad ko nur samato-mato. Ndak ado langik, ndak ado bumi, nur je nyo. Dari situlah awal kejadian alam. Ana min nurillah wal alamu minni. Aku ini nur Allah, alam ini daripado aku. Jadi, ana min nurillah pun, yang min tu bagi bayan. Bukan min tab'id, tapi min ko min bayan. Aku nyatolah nur Allah. Nur Allah ko nur nan dibuek dek Allah. Itulah aku. Namo aku Muhammad. Wal alamu minni, alam ini daripado aku. Jadi, dari situlah jadi langik jo bumi, aras kurisi, luah jo kalam, sarugo narako, isi di ateh bumi, isi nan ado di langik, sabagaimano nan kito caliak sampai kini. Apobilo dipulangan ka ateh baliak, mako tingga satu lai, yaitunyo Nur Muhammad. Cubo kito caliak, Ibaraik urang mambuek jalo, asa muasa e, kan ciek mato e ko nyo. Iyo toh? Ah, tambah lamo, tambah anyuik ka bawah. Kan iyo ndak? Tambah lamo, tambah banyak. Ah, sahinggo lah manyebar manjadi jalo. Apobilo mato jalo ko dinaiakan ka ateh sadonyo, kan tibo ka asa baliak. Iyo toh? Ah, sagumpal sadonyo. Jadi, alah tibo pacah kini, mako nampak bantuak e. Ado laki-laki, ado padusi, ado warna kulik e kuniang lansek, ado lo kuniang, apo, kulik manggih. Eh, coklat. Ndak kuniang doh, yo. Kulik manggih ko coklat, yo. Ah, macam-macam. Ah, itu dari Nur Muhammad. Dari Nur tun tabik Nur banamo A'yan Sabitah. A'yan Sabitah ko ain nan tatauk tu nan banamo sabana diri di awak. Iko nan diri. Warnanyo ilang gumilang, putiah jaraniah aluih. Dasarnyo daripado Nur Muhammad, itu nan sabana diri di awak. Kalau awak lai tahu dek diri awak, nan jalan awak luruih. Bakato awak bana, insya Allah maripaik ujuik kapado Allah. Tapi kalau ndak tantu kito dek diri doh, di situ mangko tubuah dikuasoi dek roh tamais. Dari A'yan Sabitah tu tabik Nur. Nur itu manjadi api. Cahayo api ko manjadi sumangaik. Dari api jadi angin. Dari angin jadi aia. Dari aia jadi tanah. Api, angin, aia, tanah, banamo tubuah nan kasa, ko nan kito bao ka babaik. Api, darah di awak. Angin, urek di awak. Aia, tulang di awak. Tanah, dagiang dan kulik di awak. Jadi, dek macam tanah ko banyak bantuaknyo, tu mangko warna kulik kito babeda-beda lah. Kalau ado urang nan dek panau, tu bacampua-campua tanah itu. Ambiak lo tanah itam, tu ado lo tanah putiah sagenek-genek. Agak kurang rancak aduak e. Tu mangko babacak-bacak tibo di badan e. Aduak e ko. Kiro banyak lo urang bajirawek, iko agak bakarekil tanah e ko. Jadi tanah e ko agak bakarekil, tu mangko tumbuah jarawek. Di mado-ado urang nan mulus, ko rancak aduak tanah. Ibaraik urang maaduak kasiak jo simin, lai acok aduak e. Jadi rancak pasang e. Tapi kalau sambarang aduak jo, amo tu mah babintiak-bintiak, wek manjadi panau. Basabuah nan putiah jo nan itam. Nah, itu. Jadi, ko kajadian tubuah. Jadi, dek awak, ko lah nan kito pakai. Kalau ingin kito nak sampai kapado Allah, nan dari pangka, nan dari ujuang ko suruah ka pangka baliak. Dagiang bukannyo dagiang, malainkan tulang dahulunyo. Tulang bukannyo tulang, malainkan urek dahulunyo. Urek bukannyo urek, malainkan darah dahulunyo. Kalau lah lanyap api, angin, aia, tanah, lah tibo di darah, mako tinggalah satu A'yan Sabitah. A'yan Sabitah ko kama pulangnyo? Kapado Nur Muhammad, tampek tajali sifat zat yang banamo Allah. Kalau lah taraso dek kito di siko, di sinan tajali sifat ma'ani, hayat, ilmu, kudrat, iradat, sama, basar, kalam. Itulah awak dalam mangaji. Jadi, kalau kaji ketuhanan ko, kama juo suik kito, pasti kapado urang ampek ko kesimpulan e. Nan dipasambahkan tubuah nan kasa, tampek manyambah tubuah nan aluih, nan manyambah sifaik Allah, nan disambah zat Allah. Kalau kito mangaji kapado kama sajo, pasti suiknyo di sinan. Sabab kito baibaraik dalam persembahan ko, ndak ado bahai kito lai. Mulo-mulo kito ka maambiak camin, itu namonyo kito beristinja. Manyo camin tu, tolong ambiaklah. Dipacik tu di awak tu bingkai camin, tu istinja namonyo tu. Mulai awak bauduak, iko manggosok-gosok camin. Lah tagak awak di ateh lapiak sumbayang, ko lah diatakan camin di muko. Mulai awak mangkek takabia, tu lah mulai awak bacamin. Jadi, bilo maso awak tahu dek bingkai camin jo camin, malakik bacaminnyo. Kan iyo ndak? Ma nyo camin diambiak bingkai camin, malakik bacamin. Dilap camin ko tadi, malakik bacamin. Dilatakan di muko, malakik bacamin. Kalau lah mulai bacamin, nampak bayang-bayang di dalam camin, nan pangana awak ndak ado ka camin lai. Kama pangana? Ka bayang-bayang nan ado di dalam, barati inyo baduo jo nan punyo urusan tu lai. Ciek nan punyo bayang-bayang, ciek pulo nan bayang, inyo baurusan baduo lai. Nan camin apo? Ndak dipandang lai. Camin ko sekedar adonyo, tapi ndak dipandang. Nan baurusan mano? Bayang-bayang jo nan punyo bayang-bayang. Kalau taba badak urang punyo bayang-bayang tu sabalah kanan, anyo apuih, tapuih lo tu bayang-bayang di dalam camin. Iyo tak? Kalau taba gincua, lapeh ka gigie bagai, karano we agak bukir, gigie kalua. Anyo apuih sangenek tu, gigie ko, nampak lo di dalam camin, maapuih lo. Kan iyo? Nyo caliak lo dek talampau kuaik na, apo nan babuek-buek takah itam-itam tu, merah-merah tu, di pipi. Bantuak urang tasungkuik di abu bantuak e. Tatungkuik. Barosok tu, takah tu lo di dalam camin. Nan jo camin ndak diparati-paratian lai. Urusan kini ko urang punyo camin, nan bacamin jo bayang-bayang dalam camin. Mukasuiknyo apo? Tubuah wakatu bauduak istinjaknyo. Diri malakik camin dilatakannyo. Kalau lah mulai bacamin Allahu Akbar, kaji duonyo, ciek nan manyambah, ciek nan disambah. Nan manyambah sifat Allah banamo si wujud am, nan disambah zat Allah banamo wujud Tuhan. Duo tu yo kajinyo. Lah, antaro nan manyambah jo nan disambah, al-abidu wal ma'budu wahid, urang manyambah jo urang nan disambah ciek. Nan ciek ko lah yang dikatokan tauhid, mangasokan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama jo naiak kaji, ka sinan ado e. Sabab kasimpulan kaji sumbayang. Awak dalam sumbayang ibaratkan urang ka bacamin tu. Mamacik bingkai camin, baistinja awak dalam sumbayang. Malap camin supayo barasiah, bauduak awak ka sumbayang. Dilatakan camin di tampek di muko, mulai kito tagak-tagak di lapiak sumbayang. Mulai diangkek takabia, barati lah mulai kito bacamin. Jadi, camin jo bingkai camin ko tadi paguno e malakik mulai bacamin. Kalau lah mulai bacamin, nan camin jo bingkai camin ndak diketahui lai. Jadi, tubuah nan kasa jo sabana diri ko sekadar adonyo, tapi ndak dipandang wakatu mahadokkan diri kapado Zat Allah nan mampunyoi diri. Iko nan dikecekkan khusyuk di dalam sumbayang. An ta'budallaha ka'annaka tarahu, fa illam takun tarahu, fa innahu yaraka. Bahwa menyembah kamu akan Allah seolah-olah kamu melihat Allah. Jika kamu tidak mampu melihat Allah, sesungguhnya Allah melihat kamu. Lai nampak dek Tuhan awak katigo nan sagadang wak? Lai nampak? Manga awak nan taunggun sagadang ko? Sadangkan samuik itam di dalam nan kalam di ateh batu itam. Barakali turun naiak napasnyo, barakali garik kakinyo jaleh dek Allah. Apolagi awak nan taunggun sagadang-gadang ko, ha, gadang ya. Iyo toh? Sangaik jaleh dek Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, seolah-olah kito maliek Allah. Kama jo kito pai, hadir kito dengan Allah. Kama nyo? Sabab Allah ko maliputi. Kito baibaraik kini aia di dalam kolam. Kama nyo naiak lauak ko ka balari, lai di dalam kolam. Nan wak e ndak ka lapeh daripado aia lah. Iyo beda. Pai ka suduik sinan, aia juo baru. Pai kamari, aia jo. Pai ka situ, aia jo. Lai di dalam kolam lauak ko, kama jo nan pai, tetap kanai aia. Lai awak manyalam ko, di mano sajo, nan Allah, wa huwa ma'akum aina ma kuntum, dianya Allah bersama kamu di mana ada kamu. Sadang duduak kito dengan Allah, sadang tagak dengan Allah, sadang babariang kito dengan Allah. Ko ndak lupo kito nek eko doh ko. Sabab awak alun tantu kahidupan awak ko lai. Antah mati capek, antah mati lamo, antah mati ka lalok. Iyo toh? Beko disangko lalok dijagoan jo kironyo, ndak amuah-amuah jago lai. Ndak amuah dijago lai. Di awak ba, iyo ka lalok rencana ko. Iyo. Iyo ka lalok rencana. Ha, jadi bisa jadi iyo beko, suah-suah lah beko. Ko sia-sia nan ka diimbauan. Ha. Mano tahu awak ndak sadar lai bapulang ka Allah. Tu mangko ka lalok tun dikumbalian kito dahulu. Dibaco kulimah la ilaha illallah tun, lanyap tubuah, lanyap sumangaik, samato-mato kito dengan Allah. Lalok awak lai. Kok pulang di dalam lalok, pulanglah. Nan jaleh awak lah dipulang diri dulu sabalum mato dikatuikan. Karena Allah. Ha, itu. Kalau sadang bazikir mangana Allah ka lalok, mati awak mudah-mudahan husnul khatimah. Lai jo Allah kito pulang. Bilah sagalo macam pangana, takalok sadang tun, kok datang dari Allah kumbali ka antu awak beko. Datang dari Allah kumbali ka setan. Nyo ko dapek awak datang dari Allah, kumbali awak kapado Allah. Ko ma bantuak e datang dari Allah. Innalillah. Ko ma. Ko innalillah. Innalillah kito ko. Manga kito nek e sadang makan, sadang minum, sadang duduak, sadang mangaji, itu di dalam innalillah. Nan kito pikian wa inna ilaihi raji'un. Iyo kolah ka Allah awak pulang bisuak. Kini awak mancari. Ko innalillah sado baru ko. Alun wa inna ilaihi raji'un lah. Sasungguahnyo kami milik Allah, awak datang dari Allah. Kama awak pulang, penentuannyo kini. Kok lai baramal saleh awak, mangaji iduik nan ka dipakai, mati nan ka ditompang, mudah-mudahan wa inna ilaihi raji'un. Tapi kok ndak ajan awak mangaji doh, antah kama kolah paiye wa inna ilaihi raji'un ko. Beduik innalillah je, sudah tu aniang je lai. Ndak ado pakai wa inna ilaihi raji'un. Ako nan dimintak di awak samaso iduik ko. Ciek lai ibu bapak mangaji ko iyo bana dijagoan dari dalam. Jan awak mangaji, mangaji sekedar kulik je. Kalau kulik je nan mangajinyo, di dalam tu dilalokan, ndak manyambuang doh. Awak sadang lamak lalok, lai taraso panek. Ah, lai taraso. Jadi urang kusuak mangaji ko takah tu lo. Sainggo almarhum Syekh Muhammad Yunus Buya Sasak. Mangko bagala baliau Tuanku Sasak, inyo panyasak. Kaji besuak dapek jo kini nek eh. Jan dicogok-cogokan kaji kalau untuak besuak, sudah jo kini. Kalau we batanyo guru tiok tanyo, ado suah minggu eh. Po ko kaji ko Buya. Dah tu mangaji jo Buya ko. Tasasa kaji, ditanyo jo baliak. Aku Buya, ka sudah ne sadang mangaji? Lah sudah. Di ma awak duduak kiro e ko, ceh. Kiro e lah basuo-suo tibo di Buya tu. Indak tahu e masuo pinggu e doh. Dek lamak Mangaji.